สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะไปหาปลากันนะครับ ปลาลำห้วยนะครับ Ngaˬ hk'aˆ sheh ma kaˬ la mehˍ nyi, baˬ kehˇ awˬ hk'aˆ sheh ma. Hk'aˆ sheh ma ngaˇ ca lehˉ la k'oˆ leh, baˬ kehˇ awˬ guiˇ la mehˍ le. Yaꞈ nyi, yaꞈ nyi awˬ g'a laˇ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ htawnˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ hkui awˬ yaꞈ e chehˇ shawˍ mvuhˇ, paˆ k'o cawˇ jaˇ mehˍ le mvuhˇ yaꞈ e chehˇ ve. วันนี้มาหาปลาบ้านป่าเกี๊ยะนะครับ โดยผู้นำนะครับ มาด้วย มาร่วมด้วยนะครับ ตอนนี้เรากำลังลงไปนะครับ เพื่อที่จะไปหาปลาในลำห้วยแม่น้ำนะครับ Mehˍ, yaꞈ la chehˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi. Ngaˇ tawˍ leh ve, yaꞈ la chehˇ shawˍ le nyi, paˆ k'oˍ lonˉ cawˇ jaˇ mehˍ. A lo ngaˬ ngaˬ g'a caˇ maˇ heˆ law mehˍ le, ngaˇ g'a caˇ htaˇ ve nyi, mvuhˇ mehˍ lawˬ k'aˉ mvuhˇ yehˬ tuˬ ve. Mvuhˇ lawˬ k'aˉ awˬ yaꞈ e mehˍ le nyi, paˆ k'oˍ cawˇ jaˇ law. กว่าจะได้ปลามาหนึ่งตัวนะครับ เราต้องเดินทางจากบนเขานะครับ ลงไปลำห้วยนะครับ พี่น้องครับ ทางในวันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นทางลาดชันนะครับ แต่เราก็ไม่ย่อท้อนะครับ เราจะลงไปหาปลาให้ได้ครับ พี่น้องครับ Chi teˇ pawˆ ngaˇ ca ve paˆ k'oˍ lonˉ te leh mvuhˇ iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ yehˬ ve a ciˉ cawˇ jaˇ law mehˍ le. Hk'e htawˇ ngaˇ g'a tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh k'ai taˍ ve yoˬ. Yaꞈ la mehˍ nyi mehˍ. มาถึงแล้วนะครับ มาถึงแม่น้ำลำห้วย ตอนนี้กำลังวางแผนนะครับ Gaˬ la mehˍ, teˇ pawˆ lehˬ iˉ kaˆ hk'awꞈ le. Teˇ hkui awˬ hk'e gaˇ jaˇ leh ngaˇ tawˍ tuˬ ve nyi chehˇ shawˍ le awˬ hk'aˇ. Yaˇ yehˉ kaꞈ la ve mehˍ. Yaˇ yehˉ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ceˇ ngaˇ ca la ve. วิวสวยมากครับ พี่น้องครับนี่ Haꞈ ve mehˍ htaꞈ tuˬ-oˬ, lawˬ paˍ ngaˇ ca tawˍ leh e ได้ทำเลเหมาะเจาะแล้วนะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้เรากำลังเคลื่อนย้ายตอไม้หรือว่าท่อนไม้ขนาดใหญ่นะครับ เพื่อที่จะมาทำเป็นที่กั้นน้ำให้ไปอีกทางหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ Yaˇ miˇ tawˍ la mehˍ ve nyi-oˬ, a nyi na mehˍ suh tehˆ k'o lonˉ hpfuhˆ sheh ve, suh tehˆ k'o lonˉ hpfuhˆ sheh-oˬ mehˍ. Ngaˬ mehˆ nyi ehˉ ca g'a maˇ k'oˆ, hkui leh mehˍ leh teˇ jaˇ. A hpeꞈ a leh hk'a dehꞈ keu leh hpehꞈ sheh leh teˇ jaˇ. Ngaˬ mehˆ nyi ehˉ ca g'a maˇ k'oˆ, hkui leh mehˍ leh teˇ jaˇ. Mehˍ ve nyi-oˬ, yaꞈ nyi yaˇ miˇ tawˍ la ve mehˍ. Aˉ mehˆ k'oˍ lonˉ daꞈ daꞈ, aˉ mehˆ k'oˍ shiˍ lonˉ hk'oˆ tawˍ ve mehˍ. Chi lehˬ, ngaˇ tawˍ keu ve awˬ te yoˬ mehˍ le. Suhˉ mvuhˇ k'oˍ a lawˉ tawˍ ve mehˍ. Kaˆ co paˆ yehˬ tcuh ve le nyi co paˆ. Kaˆ co paˆ yehˬ tcuh ve. เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้เรามากั้นน้ำแบบธรรมชาตินะครับ โดยใช้ไม้นะครับ ใช้เศษหญ้าที่มีนะครับ แล้วก็นำผ้าเต็นท์นะครับ มาปูอีกรอบหนึ่งนะครับ มากั้นไว้ไม่ให้น้ำเข้าซึมได้นะครับ พี่น้องครับ นี่ก็คือวิถีดั้งเดิมนะครับ ธรรมชาตินะครับ ในการกั้นน้ำจับปลาของพี่น้องดอยนะครับ Mehˍ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi chi lehˬ, ngaˬ hui ngaˇ tawˍ lehꞈ ve a shuˍ htaˇ te leh chi beuꞈ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ yaˇ ngaˇ tawˍ caˇ ve awˬ yaꞈ yoˬ mehˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˇ tawˍ lehꞈ ve teˇ chiˉ ngaˬ hui ngaˇ maˇ suh mehˍ le, ngaˇ kaꞈ maˇ mehˍ mehˍ le. G'a paˍ k'o g'a, maˇ g'a paˍ k'o k'awꞈ teꞈ aˉ ve le. Chi awˬ hk'e awˬ behꞈ awˬ kaˍ awˬ lonˉ yoˬ le. Chi hk'e te caˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ngaˇ kaꞈ maˇ mehˍ puiˉ mehˍ le. Ngaˇ lehˬ g'aˇ hteꞈ leh k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ngaˇ maˇ juˇ chiˆ ve htaꞈ pa taw mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˇ lehˬ g'aˇ hteꞈ leh k'awꞈ paw hpoˆ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui tawˍ kuiˬ awˬ ceh g'a ve le, maˇ tawˍ kuiˬ k'o maˇ g'a ve law le. Chi teˇ pehˍ awˬ hk'e daꞈ chehˇ-aw mehˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui maˇ ca caˇ k'o maˇ g'a caˇ ve pa taw le, ngaˇ shaˍ kaꞈ g'a caˇ cawˇ ve le ngaˬ. Ca caˇ law yaˇ miˇ ma. Chi hk'e te ve ceˇ mehˍ le, ngaˇ ca ve. Nyi mehˍ, haˉ mehˆ k'oˍ lonˉ g'uˬ g'uˬ g'a leh. Oˇ, maˇ te kaꞈ yaˇ miˇ ma tiˉ tiˉ mehˍ. A jeꞈ duˇ k'aˍ beh ve kaꞈ, ca jaˇ law nyi. Saˍ daꞈ miˇ ma mehˍ le chi. Teˇ pawˆ lehˬ, iˉ kaˆ g'aˆ fiˍ mehˍ le. Iˉ kaˆ g'aˆ fiˍ a laˇ k'o lehˬ, ngaˇ hkaˆ k'ai tuˬ ve yoˬ viˉ awˬ nyi. ขั้นตอนถัดจากนี้ก็คือการวิทน้ำออกจากที่กั้นน้ำไว้นะครับ เพื่อเราจะจับปลาที่กั้นน้ำไว้นะครับพี่น้องครับ แล้วเราจะมาดูกันนะครับ ผลงานในวันนี้เราจะได้ปลาเยอะแค่ไหนนะครับพี่น้องครับ Nyi ma haˍ jaˇ, ngaˬ paw laˇ kuiˬ, ngaˬ uiˍ laˇ kuiˬ, venˇ hk'aˇ oˬ. Nyi mehˍ le, iˉ kaˆ tawˍ tsuhˇ a ve chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Nyiˇ toˆ te a mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi. Teˇ toˆ tiˉ k'o maˇ htaˍ lawˬ le. ผู้หญิงออกแรงเก่งมากนะครับ ในการวิทน้ำออกนะครับพี่น้องครับ Yaw mehˍ, nyi mehˍ le, ngaˇ. A meh ngaˇ k'oˆ ve naˍ shiˍ a. ปลาม้า k'oˆ mehˍ, ปลาม้า ปลาม้า. Nyi mehˍ. Hk'e leh paˍ laˇ. Hk'e leh paˍ ปลาม้า k'oˆ ve ce. Hkawˇ cawˇ maˇ kaˇ oˬ, bon yehˬ g'uˇ suhˍ naˍ k'oˆ ceh haw lo le g'uiˬ taˍ ve. Oˬ, ngaˇ lawꞈ k'aw, ngaˇ lawꞈ k'aw. Ni, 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 ได้แล้ว ปลากระทิง ปลากระทิง ปลาโป้ lo k'oˆ mehˍ, ปลาโป้. Nyi, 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 ปลาโป้ g'a k'oˆ mehˍ, ปลาโป้. Yoˬ mehˍ, ได้แล้ว ได้แล้ว ปลาพวง ปลาพวงนะครับ นี่ครับ ปลาโป้ mehˍ, ปลาโป้ mehˍ. Nyi mehˍ. Oˇ g'a law mehˍ, g'a mehˍ. Ngaˇ pehˇ caꞈ law. Oˇ, oˇ. Nawˬ laꞈ sheh kawˆ taˇ ba e. Teˇ nyi mehˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a leh hkaˆ chehˇ ve, a viˉ ma hkaˆ chehˇ ma mehˍ le teˇ g'aˇ. Hkaˆ leh chi awˬ hk'aw keu a ve mehˍ. G'a chehˇ, g'a chehˇ. Keu a ve mehˍ. Le, a viˉ ma ca jaˇ mehˍ. Kaˆ g'aˇ fiˍ chehˇ mehˍ. Hk'aˇ sheh ma nyi. Hk'aˇ ceh. Kuˬ hawˇ hk'aˆ chehˇ mehˍ ve. Haˉ mehˆ kuˬ hawˇ ngaˇ hk'aˆ chehˇ ve. K'oˆ daꞈ ve. Hpehˇ daꞈ caꞈ nyi g'a daꞈ caꞈ. Oˇ htoˇ nyi mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi, ngaˇ g'a jaˇ ve law mehˍ chi teˇ k'oꞈ a le. Oˇ htoˇ chehˇ a ve. Teˇ nyiˇ shehˆ. Pa maˆ k'oˆ ve chi teˇ yaꞈ hk'e pa maˆ. Chi k'o pa moˇ k'o, pa moˇ. ทำไม ngaˇ k'o naˉ ce. Awˬ hk'e lehꞈ ve le. Ngaˇ pawˆ jaˇ mehˍ. A meh kuˬ lonˉ chi chi a g'a leh le. A meh kuˬ hawˉ chehˇ ve ce mehˍ. Haˍ jaˇ leh le. Chi taˆ g'a laˇ ve leh a meh kuˬ. Pa pa e. Teˇ pawˆ lehˬ g'a ponˬ mehˍ chi teˇ kaꞈ le. Nyi k'oˍ lonˉ chehˇ a law ngaˇ. Teˇ pawˆ nawˬ k'awꞈ k'oꞈ e ve le. Yaˇ miˇ teˇ maˬ tawˍ poˬ mehˍ, teˇ maˬ tawˍ poˬ mehˍ nyi mehˍ. Teˇ maˬ k'awꞈ tawˍ e ve mehˍ. Oˬ, htawˇ nyi g'a maˇ jaˇ ve. Awˬ kiˇ lo ngaˬ kiˇ lo g'a e. Iˉ kaˆ lonˉ uiˍ daꞈ daꞈ ve a tawˍ ve mehˍ. Noˇ nyi noˇ mui a ve mehˍ. Iˉ kaˆ lonˉ shiˍ tawˍ ve mehˍ. Teˇ hkawꞈ vaiˇ tiˉ teˇ lawˬ k'ai ehˉ tawˍ ve mehˍ le. Ngaˇ g'a maˇ jaˇ oˬ, teˇ naˍ hkoꞈ lonˉ nyi mehˍ. Ngaˇ daꞈ jaˇ. Chi teˇ awˬ taˇ vaˇ teˇ taˍ teˇ caˇ te leh le. Taˇ vaˇ kehˬ leh. Chi teˇ clip awˬ hk'e chi ma tiˉ yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le g'a ga nyi laˇ ve awˬ hk'oˆ awˬ bon jaˇ mehˍ. ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe hk'a leh te laˇ sheˍ le. Awˬ g'aˇ g'a tuˬ ve awˬ pon le. Nawˬ iˉ kaˆ lawˬ k'aˇ hk'aˇ suh teˇ pawˆ k'awꞈ tawˍ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Shawˉ teˇ clip k'o hk'a leh nyi laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.